Unwaith y bydd chwiliad wedi gynnal, byddwch yn sylwi ar ddelweddau bach neu fraslun bawd wrth ymyl rhai o gofnodion y catalog. Mae hyn yn golygu bod y ddogfen yn y rhestr wedi sganio a'i bod ar gael i'w weld ar unwaith neu gallwch dalu i lawrlwytho copi. Os yw cofnod y catalog yn dweud dim delwedd ar gael, yna gallwch naill ai ddod i mewn i'n swyddfa i weld y ddogfen yn bersonol neu ofyn am gopi. Os oes braslun bawd, rhaid i chi fod wedi cofrestru a mewn gofnodi mwyn gallu gweld y delweddau sydd ynghlwm. Unwaith y byddwch wedi dewis delwedd, bydd y ddelwedd yn agor mewn tudalen ar wahân, lle byddwch yn gallu chwyddo i mewn a gweld y ddogfen yn fanwl. Fe welwch hefyd y gall bod gan rhai rhestrau un ddelwedd, megis ffotograff, neu gall gynnwys sawl delwedd y gallwch sgrolio trwyddynt drwy ddefnyddio'r saethau. Weithiau bydd angen i chi dalu am gopi o ddelwedd digidol cyn y byddwch yn gallu agor y ddelwedd a chwyddo i mewn ar fanylion. Os felly, cliciwch ar y tab Archebu a Gweld a byddwch yn sylwi ar fotwm ychwanegol, sef Pwrcasu. Cliciwch ar hyn a byddwch yn cael eich cludo i borth talu diogel. Efallai gofynnir i chi ail roi eich ID darllenydd a'ch cyfrinair eto, felly cadwch y rhain gerllaw. Yna, byddwch yn cael crynodeb o'ch archeb ynghyd â chyfanswm y gost. Os yw'r wybodaeth yn ongywir, cliciwch ymlaen i'r ardal talu diogel, lle byddwch yn gallu llenwi manylion eich taliad. Unwaith y byddwch wedi gwneud eich taliad, byddwch yn derbyn cadarnhad e-bost lle gallwch lawrlwytho eich delwedd. Gan ddefnyddio'n cyfleuster Gweld Map, gallwch weld mapiau hanesyddol digidol o Gymru. I wneud hyn, agorwch ein cyfleuster Gweld Map digidol drwy glicio ar y tab Mapiau ar frig y dudalen. Bydd hyn yn mynd â chi i fap o Ogledd Cymru gyda nifer o ddotia a ddelweddau bach. Mae'r rhain yn gofnodion catalog sydd wedi cael pwynt geo-gyfeirio i helpu ddod o hyd i gasgliadau archif yn ôl lleoliad. Bydd clicio ar unrhyw un o'r rhain yn mynd â chi i'r cofnod catalog penodol hwnnw. Os byddai'n well gennych beidio â gweld y delweddau a'r pinbwyntiau hyn, cliciwch ar y botwm Lleoedd Mapiau ar frig y map ac yn y gwymplen map troslyn, daddewisiwch ffotograffau a haen sylfaen casgliadau. Map stryd agored modern yw'r map diofyn. Yn y gwymplen map troslyn, gallwch newid hyn i nifer o olygfeydd o'r map gan gynnwys mapiau hanesyddol a mapiau degwm. Mae hyn yn rhoi cyfle i chi weld haenau map hanesyddol a'r mwyaf poblogaidd yw mapiau degwm Cymru ac ail argraffiad mapiau arolwg ordnans. Yn syml, dewch o hyd i le ar y map modern a chwyddo ac yna dewisiwch fap hanesyddol fel map troslyn. Gallwch addasu tryloywder y map troslyn drwy lusgo'r llithrydd yn y blwch mapiau a ddewisiwyd.